uyafuna uthetha xa unale feeling uzandiphoxa xa undithi manje ndimyeke omnye izolo ukhuphe ifowuni yakhe athi hayi manje ndiyakwazi ndimnake uyandazi ndingubani athi awungothi boss lady atsho ukhuphe ifowuni yakhe like ufuna undibonisa apha kuFacebook yabo uba okay yandifollowish undazela pha so like ndidibana nayo almost every day lo sesendiused kulaa nto uba okay kuthethwa ngam omnye uzondibuza omnye uzothini omnye uzofuna ifoto omnye uzothini yabo like almost every day like nami besurprise bengathi hayi bandibhanxa ngoku yabo like uthando too much like now ubona ba believe like nguwe nyani lo xa usowusuka ucinga way back babe kunzima kanjani up until now at least ngoku hayi nezinto zishintshile musi yabo izinto easier ngoku there's something I want to understand, man. Like, I'm really obsessed about this guy. Rest in peace to him, Unqiki. Yeah, R.I.P. I'm really obsessed like with that character. Like, I remember like la video yakhe I trendile where he did. Amkoto. Kotesa, koto usisiphala. Unyaka mada. Uyazama wena ngengqondo zetiku busy uyaphavana. Nami ndachaya itiki. Kodwa ndikho work. Anoqhaqhinja sekhaya ndishinge namaziki. That was yeah. Yo. Fuck. I'm a cool baby. Bazikwala man. With the stranger baba. Mangateni love. Yeah. You start something cause funny man. Mnangangi twala kriban fuck on my shade. Zayaz in the little man. Zayaz in the little boy. Zayaz in the little man. Little man. Little man. Zayaz in the little boy. I'm more than a star. I'm a classic gangster. Stefana Madra, Paka Mr. Cool, high, Ulizotidal. Some cool baby. Sifunu skimanati, a cool lady. Sifunu skimanati, the stage, no magati. Under one pagati. Funny name. Unangani twala kriban fuck on my shade. Feathers eyes in the little man. Feathers eyes in the little boy. Feathers eyes in the little man. The little man. The little man. Feathers eyes in the little boy. Emi Bini and Genie. And Yazindi Tini, Jojo Chartini and Lini, Oguba as a bachelor, Maningi, Ninal Kamankatini, Moss, Anyana Bazi, Style something cause funny name. Nangani twala kriban fuck on my shades. Feathers eyes in the little man. Feathers eyes in the little man. Feathers eyes in the little man. The little man. The little man. Feathers eyes in the little boy. Twala man. I'm gonna end the door. Lullaby. Better woman getting a stranger. As funny man. Nangani twala kriban fuck on my shade. Feathers eyes in the little man. Feathers eyes in the little boy. The little man.
Ndilikhulume. Ndilikhulume. Sebe zayazi Ndilikhulume. ndilikhulume. Khulume. Ndilikhulume. Asfani made. Tell the clear and fuck on my shade. Baby, say yes and nearly cool me. Baby, say yes and nearly cool boy. Nearly cool me. Nearly cool me. Nearly cool me. Nearly cool boy. Cool boy. Whoa! That's crazy, Yeah, man. Oh wow. my god. Oh my god. Yo. It's hot in here. Yeah. Damn. That's one of the most classic songs that I like, man. Like, yo, that's a classic, man. Shout out to 300 Years. And yo, I'm speechless, man. Hey, it's your boy Coffee, man. I'm out here in Cape Town. Ekuguleta Barcelona, in the pole, South Africa, man. It's yet another episode of the Black Couch podcast. And shout out to everyone who's subscribed on our YouTube channel. We're currently on 1.4K. Still on this news, and we go to 2K subscribers, man. Shout out to everyone who's following us on Instagram and Facebook, the Kasime MTV. And also on our new TikTok page, the Kasime MTV 101. Yo, I'm still speechless, man. Yo. And not to forget Ikeja Wi-Fi. Shout out to Ikeja Wi-Fi. Search them on www.ikeja.co.za. Check them out, man. It's only 350 per month to get the best Wi-Fi in the continent, in the universe. And right now, namhlanje we have a special guest in this month of Women's Month. As we're celebrating women, we're celebrating one of the best ever woman to ever grab a mic. Wow. To ever grab a mic in SA, bruh. And that's Nikizi, the boss lady, Queen of Matatu. Hey guys, I'm with Ukofi here. Kulenyanga, yo mama, nditu watinta bafazi, watinta mbogodo. Nikizi, the boss lady, Queen of Matatu. Yeah, man. Yeah, I like your energy so much. Thank you. Man. Like, it's been a while for me thinking about this moment because I always see people and I'm like, how am I gonna approach this person? We are figeleleki, but your reception was really nice, and I really appreciate that. We are figeleleki as a person because last time I saw you doing an interview was Mr. D's podcast, Chatwave podcast, and that was nice. Thank you. Just to understand a little bit about you. Yeah. For my audience and people who don't really know you or it's their first time seeing the face. Because for a very long time, I think a lot of artists in the game basing abazi ubuso babo. Until you get to see them performing or something. Actually, mna, I thought uMankatini ngu-China. Oh, since maybe give us the best friends. I thought that because I remember the first time I saw uMankatini no Nciki was apha kwaMzoli, apha eGoogs. Yeah, I know Mzoli. And then I saw uMankatini chilling ku pavement like a Chophile. Yeah. So I'm like, yo, nange China bafethu. I'm like the show back with China. Chinese eyes. So I was like, damn. But until because Nciki forced ebengekho kwi line up. Forced khona ingoma yami ethetha kaloku. Ebengekho kwi line up but forced and grabbed that mic and he performed. That's when I saw, this is 300 years. I'm a cool baby. I was like, damn, that's amazing, man. Yeah. Just a little bit, like, where you from? Before we can go to anything else.
your real name and where you're from and uhlala phi apha Cape Town. Yeah, okay guys, nguzingisa Mahlathi lona, yeah. Eligama lika Nikki from birth names combined amagama amathu nguzingisa Kazi nguNikki Nikita, so that's why Nikki Z. Ikhali senqamakho kulo tatam senqamakho ngumambhele isiduko. Kulo mama segcuwa yena ngumachezi. Yeah, libhele likhuboni. Ilanga lokulunga. Ndimngalawo that's why ndimhlendi ilanga lokulunga na shining bright. So yeah, ngokuhlala ndihlala eKhayelitsha eLittle Park. That's me, yeah. Bhele zabhubhi inkosi. Bhele lamabhele. Yes. Yeah. So you go to us. Yabo ndiyugo. That's why ndiyuheavy. Nebhoko ziyandivula negusha yonke la. Yeah, that's why. Umbhele libhelekazi mbokodo qobo. And then up in Cape Town, where do you reside? Up in Cape Town ndihlala eKhayelitsha eLittle Park. Yeah, ngifumana pilotas. Culture 7784. Abantu baselitas so reptile. Oh, La Vida, Kidio. Abantu baselita park there. Semba. Yeah. Otherwise, you're gonna say? No, like a Little Park and Rainbow Lounge. So long as you buy parking. So yeah, Elitas, yeah. I was gonna ask you, man, because I think a lot of things I've come to understand about you and your come up, and also the fact that you have a lot of love in the Eastern Cape. And I want to ask you, like, for you, how is the love for Wena from when you started blowing up to now, either from the Eastern Cape or Upper Cape? Yeah, bebabhuti wami like eziba ixesha lihamba mos umntana ngumrapha wayibhek la xesha lonqikile isiphaza, so ngela xesha besingekho izinto ze-internet nefone no Facebook, so like abantu bebesimamela and then ubona ingoma basifumana kudala kade. So ngoku kukho i-internet media isebenza faster than before, so like uthando like much more and nezinto siyakwazi uconnecta yabo ne-fans zethu, so like ngoku it's much easier, zilula ngoku izinto like the love like ikhulile ilevel inyukile zonke izinto like ku-upgrade you ngavele nditsho ngokupheleleyo yabo. So yeah, everything like now is smooth umjuju. Yeah. I see like a lot of people are really embracing you, and I want to take you back because I remember you said your first song was written by Mangaten. Yeah, and then when forced up I emane ngqhoba ngempama. So like le ngoma nem si ngamachito wami musla unqikilityo noMangaten. In fact yena uMangaten ngumbhele naye, so siya related noMangaten, then ichomi yethu ke ngokunqikilityo. So like ndithandwa mva shows namachita wami yabo, so ngonayo manje ndiyamthanda lo mculo and ilula lento ndingayenza, manje ndibhala manje ndibavisa ke lines nje. So ngenye imini amazu Mary J Flower from Cash Hotel Mfuleni producer yethu Sean Kidd. Hey Mary J Flower, so siphake studio ngalamini ba record amachito wami like most yengoma ze 300 years ndikhona xa record most of the time, like even shows that I attend. So siyele bona studio session like abangabantu babhalayo mosibona more special unqikilitye khalisi picture kwasi sihleli apha sizele enye yena ayiyeke leyo record. So like siba record siqibla sihleli kumandi ke khaliso le beat ndim no stranger ibrother kanqikilitye stranger from amakhulupele. So like sihleli apha ingoma yami yokuqala ndifeatureisha yena stranger zakhe lines uzibhalele because yabe rapper and utswempu umjida ake manje ndibhale izilines okay bhalazi usibonisa uba ubhale waphi lapha ke ndifakile okay kuthiwa mandigqibezeke bandifundisa ne-flow yabona mos ndiyaqala urecorda like ngono hayi ngizawuthina yaba ndiyabhuda uyenza and ndiyenza then xa usemikini kuba ndiyakwazi uyibhala bekhona, ndiyakwazi noyibhala xa ndithi how much more wenza urecord zange ndiyarecord akuthiwe okay uyabhuda uzobhuda apha emikini ndandipenika nyhani bo eleke ndibhuda athi Mangaten yabo lo ibhuda yi-right uthi ngizoba perfect, the more ubhuda the more uzoba perfect. Hayi ke sirekhode nyhani mane ndibhude ndithi ndingaze ndizawugqiba hayi ke beyibhawa noManingi noMary J bebeyifakela i-backups mane ndizimamele ndithi hayi mani ndim lo angathi ayindim lo hayi yabagrand hayiva ingoma intswem from since then ke until up now hayi ke ndacisha every beat ngoku. I-first song yami ititle yakho ithi ABGs yanditsha asikabi yo 300 years andikabi yo 300 years
ndisazicule even now phofu ndisazi ebantwini ndiyaziwayo like andikho under crew yabo ndi-solo artist like kwizindawo ndiyazihamba but then ndinayo i-crew yam 300 years but esikakhulu ndaziwa as i-solo artist yabo so yeah ingoma yami yokuqala ke leya. That's actually what I want to understand because istory sakho, you started chilling with them. Amajita wam, yeah. And I want to understand like you as a female yeah chilling namachita yeah and being close with uMankateni noNkqikilitye because Nkqikilitye is one of the greatest artists to ever come out of this time. Is like ever like charismatic guy. You understand? Yeah. So like being around them, like I just share one of the moments at Komachonga. This is what made me to feel like ndisendaweni right ngoku. Okay, masiqale emva kancinci ne. Mina ndiliwele then iwele lam lingumjita. But then lasweleka 2021. RIP mntakamama, love you. So mina ndikhule ndihamba namajita umthetho wami anazi iitshomi ezingamantombazana even ngoku like anazi itshomi uba nazi itshomi besides abantu endisebenza nabo apha kwi-industry ndingathi ngabantu endisebenza nabo anayi like best friend mhlawumbi ndihleli ekhaya ndiya kulo bantu anazi itshomi zami bingamajita in fact noMankateni brother yam because siyazalana so like la bond from amajita beku easy to uba mandihlale nabo because of ntoni ndihleli ndingumntu ohamba newele lam lingumfana so mna i-friendship yam kakade ndikhule ndidlala namajita more than amamedu so kuyokaba lula and then kukhona brother yam apha uMankateni then ngu-Achuz wakhe lo uNkqikilitye uyan-introduce mos naqala ndazi uMankateni before uNkqikilitye yabo so uMankateni wan-introduce kuNkqikilitye yabo okay babe bengixela okay siyacula singala majita so like bebesenza lento ndiyithandayo and then lo as yena ichomi yam and as ibrother yam so lo ichomi yebrother yam so kuyanyanzeka simamkele asinangxaki and then ngumjita anangxaki nochila namajita and then namajita la ayacula like ndiba comfortable uyabona like njengoba ndinika iziqueen amakhulu like uyabona mos iqueen iphatha kanjani kuba mnandi into iba nice ba soft like uyazifeel ba comfortable like I don't think by khona imini andike ndathi ba ndifeel unsafe bekhona okanye ndithi okay i-reason oba ndikhathazeke ngabo okanye kwenzeke loo nto okanye into ezifana kubone mos amanye amajita athanda ukwenza into ezifana so like ndivele ndibe comfortable like bendiseni batreat as brothers am like besi-family yabo yam. Like is there a day that you can recall whereby you like yo this day was dope and bungekaqala urap but ububa khapha or like going to a certain event? Oh okay yeah ikhona like ndisenazo pictures zayo pha ku Facebook wami like kwakuseHarare guys isintwana sesikolo I don't remember intoni igama lesikolo but say cash in ngoNkqikilitye noMankateni so perform pha uyi-producer yethu nguMary J Flower utheme yakhe nguMr Cash yabo so mna ndangekaculi ke ngeza zikhathi yabo ngabo abantu abaculayo like ndihamba nabo yandaziwe because nakwi-pictures nakwinto ndikhona yabo besandorekhoda ingoma freestyle yabo ingoma ekuthiwa uqutsu nguMary J noNkqikilitye phakula ngoma yabo so hake siyaperform ndime front obviously ndisupport bonke iitshomi zami yabo hayi bo ubeske ngokuba uMary J undithatha from park i-crowd ndangena stage like ndaqonda hayi bo yandifanele mos lento sengicula already like wonenzela like into engazange ndiyilindele in terms of ba umculo ke nami like ba ndaba yo like ndiyabona ba hayi man nazi fans like just imagine ndim lo lapha ku stage ngicula ingoma yami abantu apha babukele mna ndenza lento endenzayo so like yeah and then banimotivateile ba-inspire amajita so yeah hiyo for now like and colors and I remember otherwise ninzi so like going back from that moment ne yeah I'm sure mhlambi phones azingekho that prominent at that time but like knowing that ke ngoku abantwana besikolo they live around iKhayelitsha yonke and kuyathethwa obviously you understand like how was that for you as someone who's always behind the scenes now kuthethwa ngawo like bayathetha ngam like abantwana besikolo maybe bazihambela like even around like goku there's this thing around Nikki wenza oku noku like yabo bone like andiyazi manzoyibeka kanjani like lo mbuzo niza excited like sometimes ngabelieve bone like
hlelo umhle nenhliziyo ibona manje xa umuntu onenhliziyo enhle ba mhle automatically bona like abantu bakuncoma nasendleleni amanye bayamanibuza hayibo angona like just yesterday omnye unibuzile ba washo kuphi phone yakhe like ndiyayazi mose understand ba umuntu xa nijongile unijongele ntoni maybe even if umuntu nobandi ukanye nikhona ndiyayazi the minute unika la lokhu uyadoubt ba nguNikizi lo okanye uyambona ba nguNikizi lo uyafuna uthetha xa unalifini ba uzaniphoxa xa unthi manje ndimyeke omnye like omnye izolo kuphe iphone yakhe athi ba hayi manje ndiyakwazi ndimnake ya uyandana ndingubani athi awungothi boss lady atsho kuphi iphone yakhe like ufuna unibonisa pa ku Facebook yabo uba okay yanfollowish undazela pha so like ndidibana nayo almost every day lo so sendi used kulando ba okay kuthethwa ngami omnye uzonibuza omnye uzothini omnye uzofuna ifoto omnye uzothini yabo like almost every day like nami be surprise bengathi hayi banibhanqa ngoku yabo like uthando lu too much like now ubona ba or believe like nguwe nyani lo xa usuka ucinga way back babe kunzima kanjani up until now at least ngoku hayi nezinto zishintshile musi yabo izinto easier ngoku there's something I want to understand, man. Like, I'm really obsessed about this guy. Rest in peace to him, Unqiki. Yeah, RIP. I'm really obsessed, like, with that character. Like, I remember, like, la video yake trendy the way he did. Koto usisibhanga unonyaka mada uyazama wena ngenqondo zetika ubhizi uyaphambana nami ndachaya itiki kodwa ndikho work anoqhaqha indla sekhaya ndishinge namaziki That was like, brother yakhe brother yakhe uthi ungowasekhaya kodwa ndiyakudisa yabo. That was a classic video. I want to understand like how it was like chilling with him. Like on an everyday basis. Like yabo yakazi akwenza joke ngawe ngo like sibaninzi mhlawumbe se students ijoke ngawe ngokuhlekwe yabo qombo yongcithekile but ubana lana uba uya entertain and ndiyamthanda lo mntu ayizuba ine minute ungahlekanga uzophuma kuwongeno komnye like umjita akhani mone down like ngibona ba une stress if isene stress awunofana umqaphela because yena ungulomuntu usoke encitha abantu ulomuntu sendi jokes lo muntu usoke freestyle like usoke friend like hype umjita indalo kune energy like awunokhawuleza uqumbi xa uhleli naye like nobu stresswa yintoni like imood uyayiseta imood set umjita like even besides into zomculo zikhona ways ka life ezipersonal like umjita yeke la character yakhe ba efana nayo yonke lanto but when it comes to like izinto ezibalulekileyo like ufocus unengqondo like zininzi nezinto ezibangela nimthanda because a life in like based in real life izinto zami besides umculo siyakwazi besincedane like umzekelo ngoko kuyofihlwa ekhaya weyile like uyabonakalisa ba akayo friend nje for umculo like ininzi manje into ayenzayo umjita like yo hayi ininzi andiyazi manzo explain kanjani but umjita like yazi I'm sure na uthandwa ngumuntu wonke uyeke ke into zebeef ngumdlalo obviously gaming ke yabo but umjita ebengumuntu wabantu unice uyeke nje nenye izomculo into nice ngumuntu lo brother kumbo brother yam leya legendary king yo legend hence on my last song I did mention him because like uyamfila namdamfila and I want to ask you like what's the most funniest moment or craziest moment in studio with him? Angicela uchaze ye performance qala. Okay, I still remember sisiphaya emoyeni Makhaza. I show ka MZ. Kwangena nge2 run pha like every Fridays yabo. So thina yaqanga sihlele eKhayelitsha. Yo kwakunili ngoko. Yo kwangena nge2 run. Kwakuni noma ka 20 40 20 akakudala man. 2012 2011 so because yena siloke 2013 mos so labo kungena nge2 run kule show but iartists azibhadala sibhadala thina qha into yena wayenzayo pha like sisuke eKhayelitsha yabo umjita ke bethanda uqhowosha imali taxi athi asothi chips apha endleleni kufutshane mana apha eMakhaza nikiziyo okanye sawunika wena ukhwele but hayi nawe mani awuzukhwela mani yabo asambeni because sithatha la mali sithi chips sithi sinqokole sisel drink bemnandi so ke sisuka sifika late sinayo imali yabo asikhwelanga sifike late ke but ke even if noba ufika nga late phakwa MZ engathi kwakuperforma 1 okanye 2 songs hake na unqikile uba akalo sisuka eKhayelitsha thina mina nosuka ngapha eKhayelitsha and ndihamba nabantu ababalulekileyo apha uNikizini noMankatheni ava uJoy Mikey yabo qobo performing ngo May 1
le kuvunyelwana ngayo anganikwa ke esibini maybe yabo so ke ukuthi ba thina sisuke eKhayelitsha mina ngixela ba ngasuka ngapha eKhayelitsha ndizoperform ingoma eyi1 and kaloku wena MZ ufuna ukugcwala ba aba bantu balapha baze kum uba ndiyafuna ingaphuma ingaphela le show uyamazi ba wenzani bethekisa imic ka MZ phana ku aqhatha habo masambeni nihlelela ntoni phumani abantu bamlandele show le uthi MZ viti ke yambamba yamxwaya yo yamthini yabetha yabe yaphela ishow kanjalo bemjitha phokoze imic phansi ayisami yes bayenzani le wabethwa namhlanje ngengoma sisaya kwesinye studio sipha Haral ku Lazy fika bethe district pha yazi ke okaka DMZ qha udisa nabanye abantu bayayazi la district uthi ungkhela kakubi intondondoni kuzube nesneaker ndikunika iponti bayayazi like nonta MZ way end up ehleka la nto because umaningi la muntu unala character noba ukwenze into usoze ngamxolela because uyathandeka and uyamazi ukuthi ha kaloku soba famous soba i2 up suba ngathi ndikuncedanga ndincede mina nawe apha la kuzothini ungahleki ngoba hayi lo muntu udisile kodwa ukuyacela ukuncedeka la sobabini la kumjije kube ngulamjije othandekayo la awukwazi manje ba la kumqumbela okanye into uya-entertainer uyathandeka nje automatically then ile wayenzayo ke le waqhofoza imic ka MZ kube ngafuna uperform ingoma wena ngafuna obey rules ze show then ke igame sipha ku Empire siyafika Empire voice to voice siyafika uya record pha andibazi ke lamajito baye ngokubona ndingakaculi ke mina ngesikhathi xa kuba ndithanda uhamba nabe besiye studio so ufika ku record abantu athi hayi Empire akalothi nahlala eSIB abantu ngaba kwalapha and ke noba intoni bayenzayo bosike bayigqibezele khathi sifuna urecorda thina noma ngathi singxamile sileqa showini iphi ke asileqa indawo kwathi i1 ke lengoma nebeats ayikhona kwathi emva ke baba record uTempo kakhangela izibeats zakho zimnandi ibeats zakho kakhangela nye beat up uqala ka end up recorda bona emini yonke baba end up nabo bengena ngxaki bebukela amajita record uthi hathi naso sike size noba ngoma so time nalo ndicela ba lakho umjita uyakwenza ba umthandi yabo noba ngathi nje ubuhlela athi kaphakama mfethu ndihlala the minute ehlele uyazifile ngathi wena uhlele because uzokonwabisa and awuzusolo awuzengalani ba hayi yaqhela manje wayizoniphakamisa kanje uzobuqama hayi man lo umjita grand and incedile bekhona yabo umuntu nje ya umjita like zonke uzithethayo like as in surprise abantu bayazazi because like I feel like ingathi some of the videos that you would see about him or things that people say about him ingathi awukhona uba uyapicturish ba uyaimagine ba even the songs themselves ngoma zakhe yabo unala trach musagadlela emakhi yabo would you say ke ngoku like the energy like I'd say at some point one of the most used song word ezingomeni zenu ngumqala umqala would you say that you guys lived that life yomqala okanye it was just like music to be honest I am like seriously like besides gospel and pendulele mina ndeyo yabo like umculo wonke umculo mosinto ohila abantu message sometimes awubhekisa kuwe qha wenzela abantu ba relate so not like always into eculayo like based on true story kanye into oyenzayo maybe wenzela omnye a relate like nami ndinentshizo ngothi ndiligwala ngafuna noRoger andifuna umuntu onibamba rough like la weyomqala kuba sikhulele kasi masikulokishini apha singabantwana basezilalini ukhona masimohluka abantwana baselokishini abantwana base pha bazintonga amaqhuthu balwe so apha intshiza ile ba kuthiwa umuntu ucarrile umuntu ocarrile kusisiphakami like uyaziwa okay once wathi nomqala like ligama nje lozibasela elia because akhona omnye umuntu onomqala nami ndiyambawela noba uSmash unaye ke uSmash Mathe hayibo menza ntoni uSmash nguye umuntu onothi nomqala yabo I choose ndamthemba unaye nethathu yegani no ndamthemba benza ntoni Smash so like one Smash ku Black Card Smash so like eligama lomqala like ibe manje lelo nogama belisetshenziswa back then yabo so like engomeni obviously so it's not like siya carry imiqala no so it's like a punch ligama lalapha eKasi punch liqinisa ingoma like bomba like nomqala yakera oluza the main bakera intshizi umqala yabo so so I get you and I feel like it corresponds with the fact that you were treated as a boss queen boss and I could imagine that they made sure that they take care of you I want to ask you this thing. Now there's a transition, 2013. I'm not sure when though. But there's a transition where he passes away.
And how is the mood? Where are you when you got the news? And how is the mood around Nina as a crew? Oh, okay, like mna khona lo mjida lo bendicela ngayo ndithi berekhode le track 2MZ uLazy Zinye iproducer ethi ayihlala pha eHarare police station yabo. So ixesha elininzi sasithanda uba pha estudio like bona nanzafunda monsi nesigele bona bengafundi so yena wehambe noMankatheni bewattenda ishow yabo eHarmanas yabo. So ke ngoku mna ndandingekho ndandishekile then ngalami ndisestudio ngoku ndifonelwayo yabo baba ngiqilije uswelekile like hayibo ndibagqibele be-showini mos noMankatheni then be-grand and then bengenazi ubona ifoni like ifoni even ngoku asingakaxhaphiki even kakhulu like not uba wonke umrap yonke i-artist esiba like ngoku ubalulekile zini-artist uba ube nayo ifoni. So ndiva nakufacebook ndiva ngitshomi yam kuthiwa ngu-Amanda itshomi yabo yaseSaldanha uba hayi mani nguswelekile ndibuze mna ke kwenzeke like kwenzeke ntoni upheni uMankatheni like because bebehamba bobabili yabo balakhi iyaziwa kwabo like ndavele ndaba lost yabo hayi kana lonto bendiyenza because asirecord asikwazi kaloku ugqibeze like and I believe like ingathi bani ba hayi man ndaphuma pha ndagoduka ndayikhaya litha park ndixela umama hayi man kwenzeka le nto kanje mos ndikhulela eSIB amajida ndiwazi eSIB there but then thina samuva 2016 sohlala litha park ndabashiya pha eSIB so bendixelela umama hayi man kuthiwa kwenzeke kanje nakanje makhe siye pha kulo Mankatheni Sandiso athi ndithi makhe siye pha kulo Sandiso hayi xa sifika nyhani pha kuwabo hayi man yabona nyhani abantu ubone mosixoko umkhulu umphanga like abantu be-down ubona like ikhona ingxaki akho umuntu happy like yabo hayi manje bendibona akho nenidi bendibuza because sendiyabona uba kwenzeka ntoni abantu bayakhala ba-down ababelieve nami ndibaxela okay like nami ndingangahambi kakhulu ke mna kwi-shows more especially ezikude nandihamba only uba uyakwazi uhamba uphinde ukhawuleze uyolala kowenu like ezibuyisa kanamhlanje into ezinjalo yabo. So even napha estudio umjida lo kwathiwa kuyavala istudio like bandikhapha sahambani sayovela kulo mjida like nyhani hayi yenzekile nyhani into uswelekile like ubona lakho umuntu mos baqhela uhamba sihoya ngani baqhela uhamba nge-Fridays babuye Sunday kanye nge-Monday sometimes bangabuyi but besincokola bamandile kuloo ndawo la kanye bathanda ukuthi hlalani ilinde nenye ishow zabasaladi into so accommodate into ezinjalo yabo. So like yonke into yavele yama like even nasemculweni ke nasemva kweniswelekile encwatyiwe apha masuka yakhumbula uba Mankatheni bekabikho right like apha mental waphazamiseka like ubona wayithatha deep naye because yena best friend yakhe ngoyena mjida wakhe lo bosumale creatranites bayifome bobabini nandifike after ke ngoku. So like nalapha emculweni like lehla even nezinga ubona umjida akafocus eculweni wow like iyamsebenza lento okay ngqala malikho like andizuyifihla like abantu bayazi umjida wafocusa kwi-drugs kakhulu atshaya up until samphazamisa ingqondo yakhe akabikho right and nokusweleka kwakhe mosweleke last year nokusweleka kwakhe usweleke ngakabikho mentally like enje like engasi-recognized mos benzama umnceda ndimsenoma ku-KDH nakwintoni nakwindawo yabo kuba ndinelathemba loba no umjida uzoba grand yabo wayawesi ke ngoku xa kuzosweleka naye ke ngoku like meaning ubaswelekile bayi-2 kushiyeke mna no-stranger and then ustranger yena beseyekelele already emculweni ever since naye ngathi ustresswe nguMankatheni kuba nayo uyacinga uba unkeleti brother yami eyasweleke yabo then uMankatheni besizama umnceda because ustranger ebengincedisa shema ndifuna uxoka sizama umnceda xa sisekoma-clinic simsela izinto nentoni masebegcinwa phaa I think wagcinwa about 3 months phaa ekhalisho KDH simanisela ukutya izinto so xa siyombona phaa like sinelathemba uba uzoba right yabo. So ke ngoku ustranger I think naye ke wasiwatyhava wesi uba yho amarhoti bani no-Y2 awekho like wafeeling ngathi ba like nam ndikhe feel sometimes babe bekhona at least bengazufana yabo into ezinjalo so yabona nkali indawo yabo so andiyazi uba ndizothini but yabona nkali indawo yabo because sometimes like baloni lam yabo then I feel like sometimes ndiyabadinga but babe bengekho but phinde ndicinga uba no like andikwazi like uba andivele ndigive up because sometimes like I know uba le nto ngoku andisayenzeli mna ndiyenzela bona yabo because like bashiye mna ngoku yabo so that's why I'm going okay sometimes ba andikwazi vele ndigive up like ndinikezele like so like I have bandithemba surely mos and then I believe like ezinye indlela zam zivulwa ngabo for uba ndifumane nezinye opportunities sorry yabo so like ever since bengekho bona yabakhona i-big difference like even namhlanje yabo ndihamba ndedwa so if ever bebekhona bengazohamba ndedwa for sure no man I think for me it's the same thing that happened like
that disbelief, especially when I heard the news, yabo. I'm not sure if it's either him or Van der Merwe abasweleka kuqala yabo, but both encounters were not. It's like you'll never get this energy anymore, and I believe it. I don't wanna lie, I believe it at all. One of the people who made me to do music, not really to do music, but to be confident on stage, passed away last year go December. Who was that? And even now, his name is JL Congo. Okay. Bayamazi abanye. He used to do reggae. Okay. Yeah, bo. So he's the one who made me to like be confident on stage. Like even my first ever performance, that campaign. Okay, yeah. Yeah, bo. Waselo performer now. Yeah. Oh, okay. So first time I backed him up kungoma zakhe because ndanzazi zonke. Yeah, okay. Bo. A stage. Yeah. Okay, so meaning wow performer must now. Yeah, but perform. Then I got my first ever performance actually on my birthday. Wow. I was turning 18. I remember there was a place called the Top Deck up at yeah, there's Top Deck in the Top Deck. Yeah. So he bounced and bam, but hey, we are doing. Yo get birthday. How do they that performer my first ever. So even today I'm still in disbelief, and sometimes when you're talking to like your peers and like memories, or whenever I see like a Facebook memory, like 8 years ago, no remind because I still have stuff about content ingoma whenever they pop up I'm like kanjani, even with my hair. So he's the only person who touched my hair. So ever since I haven't done my hair because I don't trust anyone. Yeah, I don't trust anyone else to touch my hair. So how's Uyenzi? I will eventually do it because I need to have peace. Yeah, I need to have peace until with that. decide. Yeah. Okay. So I need to have peace with that. So I understand la void over like if ebe khona umuntu. The situation would have been better. Yeah, and different. So I want to go back a little bit before Umankatini passed away. Around the time when Kupuma, the song that we jammed for earlier. Yeah. And also now when you were starting to get your voice, like around 2013, 14. Yeah. How was that? Okay, ngela xesha lele track nami sengicula already yabo. So sometimes andibikho kuba mina benifunda yabo. So sometimes bona mhlawumbe uStrange una chance noma ngathini. Sometimes xa ndingekho like ndingekho like election like ndingekho busy like sesigela ngela xesha bala mina ba record la ngoma. But then ngala mina siyoyithatha ba record most empire bashiya. Sometimes I'm so sithatha kanye send maybe WhatsApp. So andikho ngoku ku recordwa le ngoma but ngikhona ngoyithatha and then I lines ke ndiyazazi sometimes bazibhala sometimes bangazibhala. So like then go up until nami ndangena I still remember sise strand khona unyumtshu thwa nguBaby Dollar wechomi yethu khona kwezinye ngoma ngacula nomaningi. Masipha nami ndangekaculi so nami perform kwesibini phana ngekaculi siperforma le ngoma nje senayo ivideo yayo abantu bayayazi ndinxibe iziwe izigama ngatheni isilamba sakhe samajoni yabo siya perform apha andikho ke mina ngale ngoma ndibanda ndiya back up like wena kulomjito wakho enhloko so ndiya back up apha like siya vibe up until nami ke sezo share stage namajita yabo like siya performa ke ngizulani center nalapha enyanga terminus kula show nakwi heads and reps sahamba sathatha pictures sayako kom Salmo Saltana koma ntakanelanda ka Mr Sisonke Mosul Bay like isahamba man like ibone but ke eyona ndibimbi because ayikho enye member akho umjita but then bese siyazi okay lento sisonke yabo because nayo khona spiritual uyasibona then yabo like then izinto zitshintshile musi ngoku kusafana nakudala so but then ngoku the worst part was that ba mina ndindedwa ngoqha yabo because umjita naye ustranger une 3 years engasa release so not like
I think like most ufuna ufile lanto Yeah, of ufile course, ingoma yeah. yakho. So like I think yena akakabikho ready for ucula because nami ndiye ndimxelele ndithi maybe ukhaye ushuta imali okhwela okanye ufuna ntoni okanye ufuna sithini athi xa Yeah. ndi ready vele atsho athi Yeah, xa ndi yeah. ready like ngangathi abantwana ndimkhathalanga kanye ndimoya Yeah. ndiyambuza because like nami ndingavuya eshowini bekho umuntu endihamba naye crewmate yeah. yam naye Yo, I love his energy. so man. uyabo I like love his energy so much. so I think umjija like yena kakabikho grand for ubuyela emculweni because xa sendimbuza uthi hayi xa ndigrand zobuyela so I don't know when kuzobe kunini Yeah. and then laa nto iphuma kuye uyadivalisha to abantu anodivalisha into ongayifiliyo kwawena funeka iqale Yeah. uyifile wena mntu wayo then uyinike ukabantu yabo so akakho ready for umculo so then ke samlinda don't Yeah, know eziba noma ngatheni besimlindile but then imight yadecide uba mayimthathe sisamlindile yabo Yeah. but then ustranger ikhona enye ifoto yakhe yarecently I think 3 days back ibinguye nomistolo lapha enyanga yabo Yeah. so ebenomfaka nasestudio nabo batsho but vele uyahlala kanje studio nami ndirecord abukela athi no mna Yeah. andikabikho rap ucula Yeah, yeah. I not like akho lines okanye into because ixesha elininzi uya freestyle like ingaphakathi laa nto uba no andifuni and then Yeah. reason yakhe ke Of course, maybe of course. personal yabo Yeah. No, he's a nice gent, man. I love Yeah. his energy. I think wherever he is, no one could talk nonsense about Ungqikilitye. That's one thing that I loved about him. Like, even Nasezolani Center, like, if ever you talk shit about Yeah. Ungqiki around, uzamona, like, yeah like he's capable. Yeah, boy. And I think there was a transition at some moment now when you started working with Amahumsha. yeah Ubangane nomntu owayiranisa studio Stina MJ Records Stina, yeah, King MJ Stina Records. MJ Records yeah Kukho from Y section Oluza, Onez, Onezi yeah. Mr Lol Yeah. onikizio mangatheni ostrange ochoparico yasi baninzi oloitness no big nayo sibesuka pha ochillas yasi baninzi most artists esisuka pha yeah I remember because soon after that kwavuka ne Boiling Point. Boiling Point yeka kubana la out na umshita wayemde umchita man. ustinga Not to stinga man. Yayihlala kwalapha eLusaka le out. Ndilibele igama layo but kwavuka iBoiling Point yabo after that. I want to know like how did you guys get to be classiekile ke ngoku? pha studio Yeah. Like Nifike him. njani pha? yabo mosi obviously most xa urecorda zijomi zakho ezingabantu ba comfortable nyazana awunofika nje like apha awundazi ndandangena ndafuna urecord ngabantu like ninelo bond nalo friendship uyabo okanye yabo even maybe asazana ungani approach aba nikizi mhlawumbe ndifuna ukusenda kanye nikizi ndifuna urecord up obviously uzonika nala chance basifundane nikwazi yabo like abantu awuvela ubaqhele nje so kwabalula thina kuba like udispe befunda nami pha esasazo esikolweni so bendihleli noSmash sifunda sonke pha bendihleli mazi sihlale ngenqine 1 noluza so even like if ever like asidijaniswa ngento omculo sihleli singabantu abaphila ikasi eli1 sihlala sonke so kwabalula kanjalo then esi studio silapha ekasi kufitshane nakakade nakwezinye studio esibesiqhela urecorda kuzo before nakwezinye besebenzisana like by site C besebenzisana napha bese-record like naku-Mary Jane abe be-record so like asiqali uba sendaweni enye pha so bekulula then kwabe sekukufitshane nasekasilethu sihlale eKhayelitsha sonke side P yabo so bekumnandi and then siyabazi aba ngamakhulu oloitness ngamaginsa oluza ngamahumsha maybe sifuna ifeature komnye like sizi friends apha but now maybe ngoku sa record amakhulu abhiziwe yabo kaya amahumsha si studio session mini yabo so like besikwazi usebenzisana even siyakwazi urecorda sonke nangemini eyi-1 mhlawumbe mandizile project yami okanye uzile yakho okanye sikwenze enye apha estudio kanye nje lonto siyenzayo so like beku easy because sisesiqhelene siyazana yabo then ne-producer yakhona umjita uyafikeleleka ne-girlfriend yakhe ifiance yakhe uneziqhawe ngabantu aba same age group mosiyalingana like so akukhange kubekho like ube tough bakube tense bakho khona abantu abadala apho ntoni and sizi artists ya understand so besithethe language eyi-1 umnandi nje kanjalo beku easy usebenza nabo So which song or moment in the studio would you say like you really enjoyed being part of pha mhlambi ingeyongoma like ni recorder as 300 years nodwa but a song that involved nabanye
like as needs more special as a 300 years obviously yeah like I not ba ikhona because imini asifani nemoment asifani nabantu abekho nememories asifani so like akho easy bangakhetha banditape because enye ingoma nganye like memory yayo like bengobana aba and then mhlawumbe phansi kwalo concept ithile bekutheni so ingoma nganye ine memory yayo so like it's not easy for me bandikhetha bandizotape because like but mandingathi andikhumbuli imini yakhe ndarecorda ndikhathazekile okanye ndingafuni enforced okanye ndiqumbile so ndingathi ingoma nganye ne-memory yayo sweet obviously yabo ikhona into special ngalo mini yabo yenzekayo okanye yabo because imini asifani yeah I was actually recapping on your music and when I was listening to some of the music that was recorded there I came across a song that was done by Unez. Yeah, and she was dissing you, no loser. What happened? Yeah. Because like when she was dissing you, she was dissing you as if like, yeah, like akafunu yenza, but it was like it sounded like nah nje. Yeah, like ibona ta. It's not like beef. Even like nale yakhe adiswa ngustranger noma ngathini. Even nale ayo beef by beef yabo nandithi like nisebenza nawe like le podcast sisebenzisana sobayi2 apha endleleni ngosibe neshiyane ezithile yabo so soqalisa ubazi hater uza kuhater namuzani hater so which means ngiza kubeka nje amabalo kanjani like uyambona umsebenzi hater umuntu like hater wenzani then the main reason oluza bona basike baphuma naphaka sa studio like phasa sinewe uba uyi-artist yapha urecorder pha once waviwe ko urecorder kwezinye indawo sibe ngathi maybe unengxaki pha studio okanye whatsoever like mina ndingulamntu eziba unganondibuza uba ndirecorder apha nokuxela uba ndirecorder apha because apho ndikhoyo kukho studio sikufitshane neetshomi zam ndirecorder yonke indawo yonke indawo not hayi ndi-artist yalapha ngondirecorder apha like uba ndisephilippi obviously khona itshomi zam nestudio sikufitshane ublack chain ndiyarecorder apha uba ndisesite khona empire uba ndisemakhaza ukhona ulazy uba ndiseharald khona umelg njalo njalo bo uba ndisesaibu khona uchili fly yabo so pha like there was like uba ngasi-artist zibe zizapha neengoma zakho then uba urecorder ingoma kwenye sorry kukhathisha yima tshomi yam I think I remember into enjalo whereby abantu they wanted to have i-camp zabo kuthiwa kurekhodwa pha and then ngobani abarekhoda pha also it would transition to i-performance xa kufikwa ku-event thina siphuma kwesa studio ubone like into enjalo so and then wena uyakwazi ba urekhode hit kwesinye istudio ingxaki iqala pha ke because i-lines zikaluza kula district kuba usetha kuba sikhuphe hit kwesinye studio nomona leni ba le hit singayikhupha ngapha ku so like andiyazi ba like when how do you feel ngalona maybe ba usebenzisana nami sebenzisana nawe like andibona ingxaki mani i-artist xa i-recorder maybe wena unalo ngxaki uhlele lo ngxaki uzohlala 6 months esibhedlela paralyzed funeka ndilinde wena mntu ungarekhodi ngoba kaloku sinala bond sinadilo or whatsoever we call it ba funeka ndisebenze underwear noba ubhizi kangakanani mna free mna ndilinde wena uyaqonda sibaninzi abestudio zonke sixhomeke kuwe kanti ndiyakwazi sinye itrack ndizikhuphe pha mhlawumbi ba i-artist ka-empire ifuna i-feature ndiyakwazi uyenza pha because unestudio umjida without uba ndiyenze kule yam izodelaya because sonke sibaninzi uhoye zam uhoye nezi-artist zam so laa beef ayingeyo beef uba yi-beef because uziqonda uba like sovana ziba nangosi sovana zange ibe into engako yayi into zeshiyana ndiba istudio bakhe nina niyeshowini ethile ubone like iwele ngosuppose uba ziyathetha ngosuppose uba ziyaxabanisa like bakukudala mosingoko eza rules zirhayizayo uyarhayizisa lowo mxela uba mandingarekhodi endaweni ethile mandingathengi show uba wena une-beef nobani funa mna ne-hotspot le beef yenu so at least noko siya-understanda ngoku siya-understand sinalo ulwazanyana ngoku ibone wezakudala anyway like ana-beef nayo yabo even nangoku nakulo nyaka besanoncokola then bendisendibalisele uba uzongenela la challenge ye-3 months cup ebendibuza uba nayo nala beach like ebengumuntu wezayenza qha ndiyambona ubhizi span because I don't think serilisile kulo nyaka and sanqabile apha emculweni xa ndimbuza how to busy span but usekhona egamini so ayizange beef by beef because ekugqibeleni siyovana yabo siyovana no nama I got that sense when I was listening to it but like
ayoyicaba like yeah personal Yeah, kanye deep yeah. silly reason nje ubona ayifuna uhoywa Yeah, yeah, because ubone yeah. like zange be like popular kanye iyendawo like zange trend that much zange Yeah, hoywe yeah, kangabantu yeah. bayo yabo Yeah. because after that distract sakhupha ingoma thina saba grand into Yeah. kwasayo okay ngoba nami zange understand what distract ngoba okay anuzikopola lo muntu uyathetha nami sithethile saba grand so okay masenze umculo ngoba nami mfuna senze umculo okuthiwa masiwenze so because I understand that thina asixabenanga egqibeleni so that's why ingazange ihoyeke bengathi asihoyanga sesingaboni nenid yayo that's why singasihoye Yeah. yabo No, it makes sense. It Yeah. really makes sense. But what about Miranda? Okay. And Maz no Maz ke yazi no Miranda. Miranda she's a fan xa iyacula Ah, okay umiranda yena i-beef eyam neyakhe I don't think iyawuziphele because I can feel even right now asitshayisani mara umjito wakhe ugrani yena u-MK i-boyfriend yakhe Oh, Yeah, ngumuntu ka ngumuntu MK. ka-MK even nale But you made music with MK. ndine-peace no-MK umjito ugrand Yeah. unice and nale beef ayizi kuye umedi yayi into ebetween umjolo wakhe mosina sasiyi-sit in phana Yeah. namatshomi zami ze-Cry Foundation Yeah. so MK no wabamba imedi pha so Yeah. umirane no-blame am never since ke naku MK Oh, wayibambe kuba imedi itshomi pha zazi so yaqala pha laa nto yaqala pha yanda ke ngoku kwathethwa nezinye yathi Yeah. kodiswana kathani uziqonda uba ndandingena beef no-MK nguye umuntu wanebeef umiranda akangeni ndawo in fact Yeah, yena yeah. nguye umuntu wakhupha i-distrack for Yeah. no-MK yena uzokhupha sekumva ngosuke ndibabhaqa okay bancedisana kwenye because ndiyababhaqa Oh. sakhupha intoni Twitter intoni Twitch intoni lawe i-pitch efaka i-pitch u-MK kwivoice yakhe uba ndingavi uba nguye i-intro ye-distrack kamiranda so okay. bebendibhakanyela so ke ngoku xa ndibuyisa okwesibini ndabuyisa kubo bayi-2 because bandibhakanyela Yeah, ndidilishana nomuntu oyi-1 but bendihle ndiyazi uba obvious ngumkhambathi work Wouldn't you say ba it came from a pillow talk whereby wena baby Well, okay. uthule wena baby Like awuthethi kodwa yabo uclever wena yabo ndiyakuthanda uclever like into enjeya as much as ba umjide be-avoid and bemnqanga Yeah, bethu ba yeah, asupost asuthi like ufuna uprove uba ukweliphi iside kanye Yeah, wena yeah, so hayi mani makhe beluqhushulu so ever since then ke ubone hayi like saxabana nalapha ndibona khona sitshayisana kasitshayisani nyhani Yeah. so andinoba yi-personal noba yi-10 but yenye yebeef endingazuyanga because andikho phaa uzubona uba yena wayeka kudala ucula Yeah, mna yeah. ndiyaqhubeleka so hayi andifuna i-entertainer ingase ndingamphendula lo mbuzo khange Yeah, ndenzela yeah, yena yeah. ifavor Yeah, yabo yeah. so that I Yeah. understand sholo uzomamela because yeah. No, anabeef uzomamela. naye mna andithathe as noba yibeef Yeah, leya, yeah. yabo so Yeah. yeah No. behlele ngumntana musa ekugqibeleni Yeah. Yeah. No, I had to ask because I think some of the questions that I'm asking you, it's the same questions that your ezibuzwa fans, ngabantu want to know. yeah Bo. I know So I'm I know. also representing them. Yeah, okay, umele bona. I hope nivile impendulo guys and this straight is sharp yeah. I actually want to check. I actually had some questions from people Oh. before we go Yes, further. Lamas. No, you can drink your water. I just want to check the questions very quickly. I had some couple of questions that I got from Okay. people. And let's see. Baba T. Let's see. Some of the questions I've already asked. I Okay, think, yeah. So. But I don't mind like uphinda. Like it depend baba Okay, so this one is from Okuhle Musiwa. He's asking, what is her favorite song of Amakulu? Hey, kuhle yo like him. Ayikho chom because ezangoma ndazithanda as much as bandazi line to line almost uba ungakhalisa ingoma yamakhulu asonto ingayiculi so like I'm not sure uba yeyiphi favorite because kwingoma nganye ndithanda imessage ithile zi-different most ezingoma kukho zikho i-conscious kukho ingoma ezi-hype kukho ingoma like ibone ezine-message njalo so ingoma nganye ndine-reason yoba why ndithanda so like hayi ndithanda zonke chomi I think we should close with I Should Yo. Go. for wena Yeah. mna ndizithanda zonke but more special ke okule because personal le kamankatheni ayaculela unqikilitho maningi Yeah. ethi bhatayi wam because i-true story ke leyo ayithetha Yeah. phaa so yeah like personal ke yona ke andithathe eziba ingoma ndithathe So, eziba healing message I think Okuhle ifan yakho enkulu. yeah He ne asked another question. Wow. How was like
been one of the very few women doing this thing? Yo, like, bruh. So pendula like both sides ngehlobo ngicinga ngalo like beku-tough kwenye icala beku-easy yabo because ndine-brothers zami ezindenzela zonke izinto and then besezi kwi-industry already, so I was kind of like mna ndibe famous even before ndicule because bendihamba lamajita akho apho angaziwayo khona, so bekulula kwelo cala. Then when it comes to sometimes bengekho eziba unqikile wasishiya uma ngatheni wanje, so more like bandindedwa like have to band start abanye sebendazi already then but abanye bazofuna uthatha advantage because bayabona bandindedwa and wasekho lamajita wami, so abanye like amajita athanda uthatha advantage into ezifana when ufuna studio session umuntu uxelela ngezinye way yabo ezingene part yomculo ubona like yakuba tough when it comes to elo cala, but then bekho tough kakhulu because nami bese recognize nami ndinazi connections nabantu bami in terms of bandenza umculo ndopush abheke phambili, so like esiba few ke amajita athatha advantage kanjalo, but anyway akho that tough tough but tough because akho lula. Nina ningayibona sekulula because nina niphaka imbiza sephekiwe yonke into ready, you don't know what's happening behind the scene kanye bekunjani kuze le process beningeyophathe process nina ninikwa iplate yabo, so like but then kukhulu kusharp funeka like focused and then be confident uzixelela ba lento ndiyenzela mina nizoyenza ufocus kwecala right eluqomba lizokuphazamisa endleleni yakho ungafocus kulo kakhulu liyeke yabo, so no, I think okuhle une celebrity crush apha ko. Oh, email le kwa female out. Lo mjiji unayo inkomo zelobola. Une celebrity crush. Yo, why? No, I think uchatile xa ubola xa une celebrity crush. Okay, why? Okay, nabona ubuza kakhulu. Because le question ilandelayo. Yeah, upinde another one, third one. Uthi ask her what is an ideal man for her. Yo. Yo, yabo le question andifuna uyiphendula like yo andifuna uthetha into ze relationship newe ba like andifuna ungena ndifuna ube sibe based emculweni like andifuna yabo yeke okanye ngasikandibambe nginbox amcacisele for because ifuna yena straight le. I'm sure abanye abantu bakhalela uyiva because uyibuzela yena naye le question, so like let's skip that one. Yo, I got it. Skip that one. For those who don't know, okuhle kulo bephakwe panel on that podcast we shot to the live audience. Bendingayazi, funeka nimthi check it out. Check it out, yeah, man, that's nice. That's nice. He's like part of my team, so he does logistics for the team. So uphila ngokwaye ngekho. Uhlala Delft. Oh, okay. So uza kwezinye shows. There's other shows that we shoot together, and lena okwangu ndishoota ndedwa sometimes ubakhona because we're gonna do an episode xa kuphela lenyanga, so this month is only for women. Women's then month. As soon as iphela sibuyisa amajita cause sincokola ngebhola. Actually next month. From next week we're actually gonna go and do content. Khona nye content esiyenze baleni, so we're gonna uzaba khona, so he does other work, I understand. Oh, okay, like no abantu badlala ibhola because khona system udlala ibhola. Yeah, we're actually gonna go and watch Cape Town City versus Orlando Pirates. Okay, content doyenza pha. Yeah. Okay, sure. Yeah, you should check it out on our Facebook page. Obviously. Corner la content pha. Yeah, but one of the most viral videos we did it with Utikoala. Oh, who's it? Sharp, who's it? Kwangawe. Maclara. I want to ask you, man, like fast forward, we are here now. Yeah, okay. Nikki Z is like here right now. Yes. Zinjani izinto for wena, and how's the reception from the upcoming artists, female artists mostly, that give you your flowers and also want to work with you? Kunjani ngoku for wena?
Oh, like, yeah, for me, like, I just feel like I know the queen, or I the king. King ethile like yeah sesebenzisana ne-females like bezimbalwa i-female artist but yazi into endinotice leyo bezingekho mbalwa more than uba bezingaziwa yaba because ndifumaniseke uba aba ndisebenzisene nabo xa ndibacheka ndijonge iways zabo amanye abantu bebekhona way back qha besingazani and phofu bendingabazi in fact bebendazi no because bayandazi yabo so xa ndijonga amani abantu bebekhona nangoba ndikhona bebephi and then like ndingumntu osiphaza but uyandibona ngoku ndidiphi kwi-trap because yabona isound utshintshile new wave itshistala isiphaza but isiphaza soze sife majida i-root obvious sonke siyayazi loo nto leyo so like amamedi I've worked with uBrilly Lady P like le ngoma imbokodo Lady P really ebhinqa oqala olude obani banisi lamamedi like nami uqala kwami usebenzisana nabo baba lapha eCape Town mostly ndiqale ndinayo i-cypher yami ethi unobathana siba yi-16 sizi-female artists part 1 part 2 I have to bandi-divide because sosoba baninzi bayi-16 xa ndibale ingoma zoyi-2 yabo 16 ngahamba bayi-15 bona abanye from Eastern Cape ndaqonda like mandidibanise kwa-female artists because i-cypher le ye-females like ndifuna usazane ndifuna abanye babone like ndikufakile ngomeni andilindelanga uba wena kuba ndikufake kulaa cypher unobathana wena uzolindanga uba siphinde siyenzeni nenye ingoma ndiyakuveza khakho undibonise nawe vela ke ngokuzenzele sithi sayebo like nabanye imbokodo uBrilly akhupha ingoma zakhe uEve yazikhupha ingoma zakhe uLady P yazikhupha ingoma zakhe abathanga ngosike sikhuphe la ngoma like into endingayithandi abanye phaa kula cypher bayeke nokucula ngathi kufuneka mna ndibale nisithi hayibo guys niyekele ntoni ithini ngoku iway forward nitheni like obviously ndabakhuthaza because nakudala ndinisegamini wonke umuntu uyafuna usebenza nami oyi-female like baya-appreciate bayandibonisa and ndiyabona like more especially kule ngoma le imbokodo and then ikhona sizoshuta music video unobathana andichuzanga wonke umuntu phaa choose abantu abayi-5 according i-budget ne-management yabo ndichoose uLady P uBrilly uFoxy Soul no-F ibhinqa lokuqala 5 ngam kulo nobathana cypher nguye somshuto le music video like bani-appreciate uMills the First naye khona ingoma esebenze kuyo noTalaiza umbhele brother yami ke Lazy esebenze kuyo ithi inyanga so like nosasa naye female artist Nos the Boss like man usmash matheza yo like zininzi artists female artists like bayandithanda bani-respect as much as banami ndibathanda ndiba-respect so far like siyovana yagrand la bond inhlo ndiyifuna like yayazi mosamamedi yathanda uxhithana iphifu ninzi nedrama yonke laa nto but hayi sisegrand la vida yabo sigrand ndiyayithanda indlela esiphathesene ngayo and then just the fact that amantombazana ayapusha ukubona like way back ukudominate amajuda mosigamini like thina sibambalwa so like ndi-proud ngembokodo especially kule nyanga yobaba athinta abafazi wathinta imbokodo so like yeah. So I saw a picture that you posted last night. A picture yakho Nos the Boss. Yes. We look like twins kula picture. Because like him ndingathi noba singumntu oyi-1 chomi yam leyo chomi yam Nos the boss late so amabhoza uNosB from side C chomi yam unayo si like even though singakabi nayo ingoma uqala kothi ukwazana like le nto yabona le nto ndithanda nachomi yandiva ndithi chomi yam because ngabantu endisebenza nabo uqala kwami ukwazana naye ndazana naye besebenza Gooks ithi Gooks FM eCape Town so ndani-interviewa ngomnye umjita phaa kuthiwa nguSauce uLoyiso Sauce yena bezo-interviewa uNation Rhymes sabe siphaa ngemini eyi-1 noNation Rhymes but yena ezo-interviewa nguNos so kwathiwa okay uNos she's late masikabe simbambela siqhubeke kancinci ne-interview so sazana phaa sabe sifote ngefowuni yakhe sincokola but ndibe ndimbona kwi-shows qha ndingamqhelanga ndingamthethisa bo kanti no ungumntu nice and apha sibiza ichomi yam yandeza nee-nails for mahala so uNos ichomi yam that's nice man she has a beautiful energy. I remember we did a Black Couch podcast together. It was super amazing and she's the best. I did a photo shoot wow a photo shoot it was a maternity okay that was one of my favorite shoots with her kanye
kuzo zonke Eh? kwezakhe i-favorite shoot like kuzo zonke ishoot owawuzenzile yeyona favorite yakho leyo okanye Not like eyona, but one wa-enjoy? of. Oh, Yeah, okay, one of. okay, yeah. Yeah, one of my favorites. Yeah. Yeah, it was dope. Because It was naye dope. ungulaa mntu inhliziyo uyayivula like uba comfortable easy Yeah. yabo. I think I was happy about the lighting. Okay, Clouds is nice. And Kokselwan, the chemistry. Yeah, so i-vibe. So the lighting, I have a good indawo eye. uzimamele phaa Yeah, like, bo. So usifeel, yeah. and ke ngoku wayifota no Wakwakhe. wakwakhe. Be- umenzi nomenziwa. Yeah. So it was a nice shoot. Yeah, Shem. It was a nice shoot. Like I wanna ask you, like now, what's next for you, Ngok? What are you working on besides the video that you guys gonna shoot? Okay, like ngoku sisandukwenza le i-remix le e-females kaXarha. Yeah. So yeah. sesishutile i-music video visual. Okay. So silinde ba adibanise That was shot by okay who from came, Side yeah, C, yeah, ichomka Tony G. Yeah. So like sisalinde aphuma music video. I think uzophuma next month. Yeah. So like ndibala into endizenzile kule nyanga like ndizishwangathela yonke. Yeah. Then no music video nengoma kaBril Imbokodo. Then so shoota music video yengoma kaMills. It's Then nice that was also shot by a Imbokodo. female. Yabo TMT. TMT. Hey, TMT, yeah, she's the best. TMT 9 and 10. So like yeah, kule nyanga umama sisebenzile nyani. Then last 2 weeks back ibirthday kaFoxy Soul besisistrand ndim nayo Love It KX nezishumi zethu besizoshoota pha xa disappointed iweather khona ingoma yam nayo ethi ibhathu ingoma kaFoxy featurishe mna so suppose basishoota but unfortunately zange sikwazi ukuthi sishoot so nayo sizoyishootela then zikhona ndine 3 unreleased songs ndirecorded Phakulazen featurisha uMills noNosby khona kwenye noSboss uKidio khona kwenye usasa khona kwenye uLaser uMills Kidio in my life. Kidio. I need I'm gonna Kidio bring in my Kidio. life. I'm gonna bring Kidio. Yeah. You must talk to me. If you want Kidio, you must talk to me. Kidio. Miyekele kumKidio. No, Kidio. Miyekele kumNoLove It Kidio. Ukidio akanangxaki nabuyalithanda. Makaza. Kadiyazi lesikade siyenze. Yaba nje ngxaki akanafoni umjini notili. Ewe ilando. Miyekele kuthi thina samnika ifoni sibesihlele beqanga kwakhe. Mos ixesha elininzi soke sihlaliswa ngekonference ngalaV It mo sister wami. So ixesha elininzi sihlaliswa sonke so miyekele lapha kum. Xalela nxa niphuma laV It Kirio uyafuna pha hey yapha wena manje. And akazugothuka xa usithi uba like bayayazi even nabo bayayazi like basemsebenzini uyasipana umjito noLove It like imizekelo ngendize nabo nje bayabo nakwezinye indawo ndiqhulwamba nabo basesipane then phakathi evekini baba available nge-weekends ke like Saturday sobe siphakula wekazi mo sibaya yabo so like ngendinabo even ngoku yabo so uyafumaneka so maybe zawuthetha and bayandazi bandilapho so bayayazi awe that's dope man but take good luck. No, classic. I don't want to lie, classic. Thank you. Like what would you like to say for fans akho Eastern Cape? Cause like you got fans in the Eastern Cape. The flash. Say mashita. Nani ma gents, nani ma mate. Oh guys, like love from EC. I'm not doing wasekapa lo ndiligoduka like guys like uthando yonke le ndiqala emvikhaya. Mos uthando uqala unike kowenu usakhulu sakhasa. So if ever like bengizodana ba like beningandithanda okanye ninganisupport. But anyway ndiyayazi every time they say Eastern Cape even noba ndiko park and feel love even nangoku mostly even nakwi page yami xa ndijonga abantu mostly ngabase Eastern Cape and I do understand by fan base yami inkulu Eastern Cape more than up. So like anditsho bani appreciate abantu basekapa cha bagcwele ngokhells Eastern Cape like yona insupport kakhulu so ilove endifumana pha mina I know ba andiyonto ngaphandle kwabantu hayi kaloku nana niyonto ngaphandle kwami so like uthando lose Eastern Cape lukhulu bra and isupport ininzi like ininzi kakhulu so ufuneka interview hayi nazi imali yakho interview uba ushada into ethilithethe uyathengisa mos ndi-brand ambassador kaTruth yabona Truth nansi actually yampha don't know when I ndibonisa so ndiyi-brand ambassador kaTruth yabo under Mr Athenkosi Gexa yona i-based apha ePhilippi ishop yakhe lapha ePhilippi Village then ndiphinde ndibe
brand ambassador ka Celebrity Life ba Lil Chris brother ka Black Chain. So like yazi yafumaneka kiweni ayazi information iphethe mina ni brand ambassador guys yana machita truth yabo no Celebrity Life. So like yeah, and then bayathenga na Eastern Cape like last week I think things say choices 3 last week from abantu base Eastern Cape yabo abantu balapha eCape Town le beef nama abantu base Eastern Cape rabandi support pieces not beside umculo nakwezweni izithingisana nakwezinye izinto yabo. So like uthando luninzi mana Eastern Cape and lu real yabo. That's why sometimes ngingamind umuntu we-Eastern Cape xa sithi aka understand i-link maybe okanye aka understand download kanjani unqala nomuntu lapha Cape Town uzoma ku wifi masumeleni zibambele ingoma uzoyifuna kum kodwa uyayazi baka download. So abantu ndaba understand and it's not like abastubborn ngayimba ukukhulu ngayimba sokolisa uthando bayasikhathalela umuntu apha eKapa bathi kanti ifumana la ngoma kanika izihayi kanti bandifumenanga lo wase-Eastern Cape uza kuncekelela and uzokwenza make sure ba ndiyayifumana le ngoma. So it shows like ba luthando like senoyiyeka mos la ngoma yakho kuyenzeka manje imamela. But the minute the more ubone I countenance account le ngoma lacela and willing nokunika idata unisendele because andikwazi udownload aba la muntu like uyayifuna luthando ola. So like zinizimo sindlela zobonisa uthando yenye indlela it's not like yakusokolisa la mno kanye intoni. So like uthando luninzi eEastern Cape ngabona abantu ndibathandayo. I also feel the love man ngoba lapha eCape Town ngomlike Rasman kane bathi ngoba lapha Cape Border alapha emadazithu umjita. But I feel the Eastern Cape love. I think I first got it from episode ka Pizzo. Yeah. Pizzo Lotion. And then after that I got it from latest Ugqagqa. Oh, Qizi into ka Qizi. So like we got love also online from them. From I think Mellow TV. Mellow TV. Skelem, the guy who pushes Skebenga. Uskebenga, lo Feds is Skebenga. Everyone was like, we appreciate the interview. Ndibonile. Ngoba bezi apha kaloku. Wehleli nathi ke ngela xesha. Like ngoba mase uzele special bezele launch ka Mills. Plus ngelo mnye uvideo because as artists as a females as pick pa ngabantu balapha eCape Town. So bezile ke. Uyakhumbula mase bezile ne? Yeah, he's dope man. Shout out to Ugqagqa. Qizi intwana yami intwana yase esengcobo. Good energy. Esengcobo umchitha. Yeah, sele Ugqagqa intwana yasengcobo. Yeah, umalanqa. Umuntu kaMalanqa. Abantu banachata nini? Yeah man, this have been amazing. This is a classic man. It's a classic. Thank you. I appreciate you for coming through. Yeah. I think you're propelling more incredible to come episods to come. Because I'm feeling it. Actually, spirits ababandifikileyo. I was sick for the past 3 days. Oh, uphila kuba kufika boss lady. Amakhulu baby. Diphilile. Liyeza lokukhuhlala, ingoma zaphilisa. Otherwise, on social media, where can people find you? Okay, on social media, like easiest way yabo. Ikhona page yami like wonke umuntu uyazi page yami, that's why ngiba director into i-page Nikki's Queen emokhulu. Then ikhona i-link yami pha link3 iyakudirector like into zonke i-social zami, but abantu sebezazi uba ubamba i-page yami even nenamba yami ka-WhatsApp yafumaneka pha Nikki's Queen emokhulu. Information yonke yami ipha kwibhayo yonke la link3 link yakudirector to zonke i-social zami. Nenamba yami ka-WhatsApp yafumaneka pha. Umuntu ongandaziyo uyazenzisa guys, come on. Nimbhukishe ninibhadale nemali ye-feature. And inyukile ngo. Inyukile guys. Nyukile ngo. Otherwise, shout out man. Thank you so much for coming through. And shout out to everyone who's watching right now who got to this point. That means you are a true Mayhemmer. If you haven't subscribed, Tony, press that notification button, press like, comment what's your favorite Amakulu song, and what's your favorite Nikki Z song, and also comment where are you watching from. Wanna see ba if fans is got Nikki
Sihlala kayi. Zihlalaphi. Enzela izolwenzela ishow majita. Yabo? Free show. Yeah, The it free makes flow. sense. Otherwise, man, shout out to Ikeja for sponsoring this episode. The best Wi-Fi in town. Check them out on www.ikeja.co.za. It's only 350 per month. And uyeke uhlala emasomalian ngiyabanda bafethu. And also shout out to my team, the Kasi Mayhem TV, who are going back to the stadium bafethu kuzodlalwa ibhola ngoku. I hope osisi asuba bhora. Ibhola. Otherwise, thank you so much for the love, man. We really, really appreciate it so much. And I believe and trust you guys that you're going to take us to 2K subscribers within no time. Otherwise, it's your boy Kaufman. I'm out here in Cape Town. Kukuleta Barcelona, Machicho Menklau in a poll. South Africa, man. Before we close it, man, chill. That is Zaivala with my favorite song. No, not Imbogoto. No. It can't be. Imbogoto, nyanga yo mama. Yeah, okay. Hayi mabeze yini noma brr pa. Okay. This is the song that I want us to close with. Let's see. Let's do this. Thank Maniga, you let's so go. much, man. Yeah, ndiyabulela butam. Thank you, it's it. Thank you. We're about to close it, man. We're about to close it. Shout out to Yeah, Mary shout out to Jane. Mary. Clap. Shout out, man. We love you so much. We love you, Mary. Soft music. I'm a cool baby. Okay. What phone no man got any phone yam. What manigi niggas sends money. Zavumo buba niggas really crowdy. Manigis are you like no marriage. Party go to Paris. You're going to send the Mali. Some kicks and it's in the Gaudi. Maningi nigga la mzelo mugesem. Utati ngiri yamlala Mary Jane. Go boy like you Mary Jane. You fucking say no mala one say. Should I go? Mama. Should I go? Should I stay? Kale Sunday, denze ganjani na. Seko 5 to nika lamps ngene postmon. Oh Lord, imizuzu ngawe. Skibare dim law. Fuck you. I hate you. Funny Mali, nika for you. Yeah, sound fancy deal. Mangateni, Mary Jane, Zavumu Baskonde Haleni. Okay, funny manzia. Mary J, you lelepa. Exemaningi, I'm waiting for you. I'll do fige no gula uleleku. Maya kwala ngala utwele kyaku ningu kaga It's cash in my fuckers. Nanka chulu bag. Freestyle for in the business day. We out. We love you so much. We guys. love you. 300 years, man. I'm a cool baby. Forever. I'm a cool baby.